Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau nyob rau lub sij hawm hnub no kuv dab neeg Hmoob kuj tau rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Es kuv dab neeg Hmoob kuj rov qab los npaj tau zaj dab neeg Nyiaj Keeb uas yog ntu rau ntawm no, yuav coj los tham pub rau peb sawv daws mloog tsim kev lom zem ua ke nyob rau saum huab saum cua los yog saum kuv tshooj YouTube dab neeg Hmoob no thiab. Es yog li ntawd nyob rau Nyiaj Keeb uas yog ntu rau ntawm no kuj yog ib ntu lom zem thiab tham tau txawv txaus ntshai kawg nkaus. Yog li ntawd tsoom phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws nej ho ua lub siab ntev los nrog kuv, es peb sib coj soj qab taug lw koom kev lom zem mloog Nyiaj Keeb uas yog ntu rau no mus seb kuv yuav muab tham tau txawv lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas. Es cia kuv muab tham muab pib raws li tom ntej no. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog uas Nyiaj Keeb tau mus nrog tus yawg Kav Zeej sib tawm tsam sib ntaus sib tua, Nyiaj Keeb kuj muaj yeej los lawm. Nyiaj Keeb nws tus kheej txawm rov qab los nyob nyob los mus tau ib ntus ntev zoj, nyob los mus muaj ib hnub ntawd, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais rau Nyiaj Keeb tus poj niam uas yog tus nkauj ntsuag ntawd hais tias, Ab koj niam, kuv niaj hnub nyob rau hauv zej hauv zos pab zej pab zos xwb ces tsuas yog suav hnub suav hmo kuv laus zuj zus lawm. Ib tsam tom ntej no kuv ho laus lawm ces kuv ho mus ncig tsis tau rau kev deb rau qhov ub qhov no lawm. Ces koj nyob nawb, es cia hnub no kuv yuav npaj tso es kuv yuav sawv kev tawm hauv zej hauv zos no mus ncig rau qhov ub qhov no seb puas muaj tej niam txiv kwv tij neej tsa xav tau kev pab. Yog hais tias tej niam txiv kwv tij neej tsa ho muaj kev xav tau kev pab los kuv thiaj li pab tau lawv nawb. Thaum Nyiaj Keeb hais li ntawd rau nws tus poj niam uas yog tus nkauj ntsuag ntawd tag, ces nws tus poj niam los kuj yog ib tug uas siab ntev thiab yog ib tug uas siab zoo kawg nkaus li thiab. Ces Nyiaj Keeb tus poj niam thiaj li txawm teb rau Nyiaj Keeb hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, yog hais tias koj niaj hnub nyob rau hauv tej zej tej zos no xwb ces tsuas yog suav hnub suav hmo koj laus zuj zus lawm xwb. Yog hais tias koj yuav mus ncig thiab mus saib teb saib chaw rau kev deb los koj mus koj nawb, es koj mus ib ntus koj mam li rov qab los. Thaum Nyiaj Keeb tus poj niam uas yog tus nkauj ntsuag ntawd txawm teb li ntawd rau Nyiaj Keeb tag, ces nyob rau hnub ntawd thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb nkawd ob niam txiv noj tsuag tsuag tshais tag nrho ntawd, ces lub hnub nyuam qhuav tawm tuaj ziab nras, tshav ntuj ci ntuas rau puag nram tiaj xwb. Thaum Nyiaj Keeb noj tshais tag ntawd ces Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm mus npaj tsuag tsuag tau nws ib pob khoom, muab kiag nws rab ntaj coj los ev kiag rau saum nrab qaum. Nyiaj Keeb thiaj li tawm plaws mus rau nram qab tsib taug, mus cab kiag nws tus txiv nees nram nkuaj coj los txog ntua rau ntawm qab tsib taug ntawd. Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm nce hlo rau saum nws tus txiv nees. Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm sam nees ntws ncaj qha taug kev tuaj mus rau sab hnub tuaj lawm. Nyiaj Keeb txawm tuaj tuaj ib hnub, lub hnub twb ci ntuas qaij hlo rau sab hnub poob lawm. Nyiaj Keeb mam li tuaj txog ntua rau puag tom ib lub zos hu ua lub zos Hav Tsawb no. Nyiaj Keeb tuaj txog rau hauv lub zos Hav Tsawb hauv, mas cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zos Hav Tsawb ntawd yeej tsis tau pom Nyiaj Keeb ib zaug dua qhov twg los li. Mas cov niam txiv kwv tij neej tsa ntawd yeej muaj tej cov yeej ntxub Nyiaj Keeb xav hais tias ib tsam ho lam yog tej neeg phem xav tuaj ua phem rau nkawd no. Ho muaj tej cov kuj xav hais tias tus Hmoob no yuav tuaj mus ua hauj lwm dab tsi tiag, ua li cas yuav tuaj tib leeg thiab yuav caij rawv ib tug txiv nees ntawd tuaj, es yog tuaj muaj hauj lwm dab tsi. Muaj tej cov kuj xav zoo rau Nyiaj Keeb, tab sis muaj tej cov kuj ntxub ntxaug thiab xav phem rau Nyiaj Keeb thiab. Ces nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum Nyiaj Keeb tuaj txog rau hauv lub zos Hav Tsawb no, Nyiaj Keeb nws tus kheej tab tom tuaj txog ntua rau ntawm plawv zos. Lub sij hawm ntawd kuj muaj ib tug txiv tsev Hmoob, nws lub npe hu ua yawg Tooj Kaub no. Tus yawg Tooj Kaub no yog ib tug laus tsawv kwv yees thaj tsam li 30 xyoo lawm. Tus yawg Tooj Kaub no txawm ev ib nra zaub npua los txog ntua rau ntawm plawv zos uas yog qhov chaw Nyiaj Keeb tuaj txog ntua ntawd. Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus kwv tij Hmoob uas yog tus yawg Tooj Kaub no hais tias, Ub, tus kwv tij, thov koj nres ntawm ko es kuv nrog koj tham me ntsis los yog tham ib pliag tej ntawd koj mam li mus puas tau? Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Tooj Kaub ntawd thiaj li txawm teb rau Nyiaj Keeb hais tias, Aw, tau kawg los mas. Thaum tus yawg Tooj Kaub teb li no rau Nyiaj Keeb tag, tus yawg Tooj Kaub thiaj li rov qab nug Nyiaj Keeb ntxiv hais tias, Yog li ntawd tus kwv tij, koj tuaj qhov twg tuaj thiab koj lub npe ho hu li cas thiab? Kuv ntsia zoo li koj yog ib tug neeg txawv ntsej txawv muag, zoo li tsis yog nyob rau hauv peb zej peb zos no, es koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi thiab koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Thaum tus yawg Tooj Kaub hais li ntawd rau Nyiaj Keeb tag, Nyiaj Keeb thiaj li txawm teb rau tus yawg Tooj Kaub hais tias, Kwv tij, kuv lub npe hu ua Nyiaj Keeb no, kuv tuaj puag tom lub zos Hav Tshauv tuaj. Lub zos no kuv nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab xwb, ntshe nej yeej tsis tau paub txog lub zos no na. Hnub no kuv tuaj txog rau ntawm no, kuv tsis yog muaj hauj lwm dab tsi yuav tuaj ua, tab sis yog kuv xav tuaj ncig teb ncig chaw saib teb saib chaw ua si xwb, es hnub no kuv thiaj li tuaj poob nroos rau hauv nej lub zos no. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb tau teb thiab tau qhia nws lub npe rau tus yawg Tooj Kaub no paub tag nrho, Nyiaj Keeb thiaj li txawm rov qab hais rau tus yawg Tooj Kaub no hais tias, Kwv tij, lub sij hawm no los twb yuav tsaus ntuj lawm, yog hais tias koj tsis xav li cas no, kuv thov mus so rau hauv koj lub tsev ib hmos tawm rau tag kis yav kaj ntug pom kev txoog xwb, ces kuv twb yuav maj sawv kev mus rau yav tom ntej lawm, es koj puas yuav kheev os? Thaum lub sij hawm ntawd tus yawg Tooj Kaub thiaj li txawm teb rau Nyiaj Keeb hais tias, Tsis ua li cas mas kwv tij, yog hais tias koj tsis tau chaw so los mus so rau pem kuv tsev los yeej tau kawg. Kuv ntshai ib tsam kuv lub niag vaj tsev me me thiab swb swb thiab pwb pwb tas zog, es koj tsis xav mus so rau hauv kuv lub tsev xwb. Yog hais tias koj tsis tib no ces nrog kuv mus, mus so rau pem kuv tsev los yeej tau kawg. Kuv yeej zoo siab hlo txais tos koj los so rau hauv kuv lub tsev na. Thaum lub sij hawm uas tus yawg Tooj Kaub txawm teb thiab hais li ntawd rau Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm rov qab hais rau tus yawg Tooj Kaub hais tias, Kwv tij, tsis txhob xav li ko mas. Peb ua neej nyob tsis txhais tau hais tias txhua leej txhua tus yuav muaj vaj tsev zoo thiab yuav muaj nyiaj muaj kub tag nrho sawv daws thiab txhua leej. Kuv yeej tsis xyeej thiab kuv yeej tsis tib kiag li. Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb tau hais li ntawd rau tus yawg Tooj Kaub tag, tus yawg Tooj Kaub thiaj li txawm ev hlo nws nra zaub npua muab kev sim ua ntej. Nyiaj Keeb thiaj li txawm cab nws tus txiv nees taug kev lawv qab tus yawg Tooj Kaub mus txog ntua rau pem nws lub vaj lub tsev. Lub sij hawm caij nyoog thaum uas Nyiaj Keeb thiab tus yawg Tooj Kaub los txog ntua rau ntawm tus yawg Tooj Kaub lub tsev, lub sij hawm ntawd tus yawg Tooj Kaub kuj muaj ib tsob nyuag ntoo nyob rau nram qab tsag thiab. Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm cab hlo nws tus txiv nees mus khi kiag rau nram tsob ntoo nrad lawm. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiab tus yawg Tooj Kaub thiaj li txawm ua ke nkag nplho mus txog ntua rau hauv tus yawg Tooj Kaub lub tsev. Tus yawg Tooj Kaub lub tsev yog ib lub xov nruab thiab vov nqeeb xwb. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tus yawg Tooj Kaub nws poj niam tab tom ua hmo noj. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiab tus yawg Tooj Kaub los tshwm plaws rau hauv tsev ntawd, ces tus yawg Tooj Kaub poj niam thiaj li txawm ua lus hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Koj tuaj los hlob? Thaum ntawd Nyiaj Keeb kuj teb hais tias, Yog kawg mas niam ntxawm. Thaum uas Nyiaj Keeb tau teb li ntawd rau tus yawg Tooj Kaub poj niam tag, ces tus yawg Tooj Kaub thiab Nyiaj Keeb nkawd ob leeg thiaj li txawm mus zaum rau pem ntug qhov cub, nte taws rau pem sib tham ib nyuag pliag ntev zoj. Tus yawg Tooj Kaub poj niam ua hmo tau tiav log rau los rau ntawm rooj lawm. Tus yawg Tooj Kaub thiaj li txawm hu kiag Nyiaj Keeb los mus nrog tus yawg Tooj Kaub noj hmo tsuj tsuav tag nrho. Lub sij hawm caij nyoog thaum yawg Tooj Kaub thiab Nyiaj Keeb nkawd sawv daws noj hmo tsuj tsuav tag nrho ntawd, ces yawg Tooj Kaub thiaj li txawm mus hais kiag rau nws poj niam hais tias, Koj niam, mus kho lub chaw tim txaj qhua tid, es hlob Nyiaj Keeb yuav pw rau tid na. Thaum lub sij hawm uas tus yawg Tooj Kaub tau hais li ntawd rau nws poj niam tag nrho, ces nws poj niam thiaj li txawm mus kho tsuj tsuav tau lub chaw tim txaj qhua tiav tag nrho. Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm mus ntxuav tsuj tsuav taw tag nrho, Nyiaj Keeb thiaj li los nce kiag chaw pw lawm. ib nyuag pliag xwb tus yawg Tooj Kaub thiab tus yawg Tooj Kaub poj niam thiaj li txawm mus pw rau hauv txaj lawm. Ces hmo ntawd Nyiaj Keeb nws tus kheej txawm pw ib hmos thiab so nyob rau hauv tus yawg Tooj Kaub lub tsev tawm plaws rau tag kis yav kaj ntug txoog xwb. Nyiaj Keeb nws tus kheej twb sawv kev tsees, muab kev sis caij hlo nws tus txiv nees sam nees ntws mus rau tom ntej lawm. Nyiaj Keeb nws tus kheej txawm mus mus ib tav su mus txog ntua rau puag tom ib ncua kev. Lub sij hawm thaum Nyiaj Keeb mus txog ntua rau tom ncua kev tod, yog ib ncua kev muaj ob lub pob zeb sawv nyob rau ob sab, ho nyob rau hauv plawv kev kuj muaj ib tug me nyuam dej ntws ntshiab siv pem ib lub qhov pob zeb pem los mus hla dhau plaws ntawm ob lub pob zeb no ib sab ntawd mus rau sab nram qab ke lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum Nyiaj Keeb tuaj txog ntua rau ncua kev no, hnov yoov mos ntsuab mas ya ntaug nqeeg tom hauv ntej tuaj, cua tshuab seem tuaj mas tsw lwj ntxiag xwb. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Nyiaj Keeb txawm xav zoj rau hauv nws lub siab hais tias, ua li cas ncua kev no ho yuav muaj yoov mos ntsuab ya ntaug nqeeg tom hauv ntej thiaj yuav tsw lwj ntxiag li no? Yog nyuj tuag los yog twm tuag ua li cas yuav tsw txawv ua luaj li? Thaum lub sij hawm Nyiaj Keeb xav zoj tau li no, Nyiaj Keeb thiaj li txawm caij kiag nws tus txiv nees hla dhau plaws ntawm ob lub pob zeb sawv ntawd mus txog ntua rau tom ntej tom qhov chaw uas yoov mos ntsuab ya ntaug nqeeg ntawd. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb txawm pom yoov mos ntsuab mas ya ntaug nqeeg sab nram qab ke tuaj, Nyiaj Keeb thiaj li txawm nqis plhuav nws tus txiv nees. Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm taug kev mus saib kiag, ua li cas Nyiaj Keeb txawm pom kiag yog ob lub cev tib neeg mas tuag lwj tsis lwj, kav mas npau xi, yeej tsis paub hais tias yog poj niam los yog txiv neej li lawm. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb txawm xav zoj rau hauv nws lub siab hais tias, ub, ncua kev no muaj neeg tuaj sib tua tuag rau ntawm no los sav. Thaum ntawd ces ua rau Nyiaj Keeb ib ce ces tuag tag, pob qav kaw sawv zom zaws. Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm rov qab loo los txog ntua rau pem nws tus txiv nees pem hauv kev no. Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm sam nees ntws hla dhau plaws ntawm ncua kev uas muaj ob tug neeg tuag lwj lwj ntawd mus rau tom ntej lawm. Lub sij hawm Nyiaj Keeb txawm hla dhau plaws ntawm ncua kev ntawd mus txog ntua tsis deb rau tom ntej muaj ib lub vos hav mas tob tob tas zog. Nyiaj Keeb mus poob nroos rau ntawm lub vos hav no mas hnov tsw lwj ntxiag qab kev qaum kev, thiab yoov mos ntsuab mas ya ntaug nqeeg qab kev qaum kev tuaj. Thaum lub sij hawm ntawd ces Nyiaj Keeb ntsia zoj rau nram tej qab ke thiab pem tej qaum kev, ces muaj tib cov cev tuag mas lwj tsis lwj, yog ib cov cev tib neeg xwb. Thaum lub sij hawm Nyiaj Keeb pom cov cev tuag no tag, Nyiaj Keeb paub kiag tau lawm hais tias yuav tsum yog muaj ib tug neeg twg txhob txwm muab cov neeg ntawm no tua tuag xwb xwb li ntag, tsis lam yuav yog nkawd tuaj sib txeeb khoom rau tom tej tog kev no sib tua tuag kiag li. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm sam nees ntws hla dhau plaws ntawm lub vuas hav ntawd ntxeev hlo rau ib sab roob sab tod xwb, ua li cas tshwm plaws rau ib lub zos. Lub zos ntawd mas yog ib lub zos kuj loj kawg nkaus li thiab. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm sam nees ntws mus txog ntua rau ntawm lub ntug zos ntawd. Nyiaj Keeb thiaj li saib zoj tom hauv ntej muaj ob tug ncej rooj vag loj loj thiab siab siab, siab thaj tsam li rau xya tawm neeg rau puag saud. Lub sij hawm ntawd muaj ib tug las ntoo mas tav kiag puag saud los mus sib khaum rau ntawm ob tug ncej rooj vag loj loj no. Muaj ib cov cev tuag, yog ib cov cev txiv neej tuag dai rau puag saum tus las ntoo saud. Tib cov cev tuag mas tsw lwj ntxiag, yoov mos ntsuab mas ya ntaug nqeeg, kav mas npau xi poob puag saud los rau hauv av no xwb. Thaum lub sij hawm ntawd, Nyiaj Keeb thiaj li txawm xav zoj rau hauv Nyiaj Keeb lub siab hais tias, ub, lub zej lub zos no ho muaj leej twg siab phem es muab cov kwv tij Hmoob ntawd tua tuag dai rau puag saum ob tug ncej rooj vag siab siab saud ne? Thaum lub sij hawm Nyiaj Keeb pom cov cev tuag ntawd dai rau puag saum tus las ntoo siab siab saud, Nyiaj Keeb tsis quaj los lub kua muag nim ntws si, hlub tshua txog cov neeg uas tuag dai rau puag saum tus las ntoo siab siab saud kawg nkaus li. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb nws tus kheej cia li sam nees ntws ncaj qha mus txog ntua rau puag tim plawv zos. Thaum lub sij hawm Nyiaj Keeb mus txog ntua rau tim plawv zos, ua li cas lub zej zog ces nyob ntsiag moo to, yeej tsis hnov ib tug neeg thiab ib tug Hmoob yuav qw ib suab qhov twg tuaj kiag li lawm. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li txawm ntsia zoj mus rau puag tom ib lub tsev nyob deb thaj tsam li 30 tawm daj rau puag tod. Yog ib lub tsev loj tsawv nyob rau nram qab tsib taug, muaj ib tug rooj nyob rau nrad. Lub sij hawm ntawd muaj li 10 tawm leej txiv neej zaum nyob rau ntawm tus rooj ntawd, sib tham thiab haus cawv mas nim luag ntxhi, sib tham nrov luj loos puag tod tuaj ntag. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd Nyiaj Keeb paub kiag lawm hais tias cov neeg tod mas yuav tsum yog cov neeg phem uas muab cov niam txiv kwv tij neej tsa tua tuag rau puag tim tej ncua kev, thiab muab tua dai rau puag tim tus ncej rooj vag tid xwb xwb li ntag. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm nqis plhuav nws tus txiv nees, muab nws tus txiv nees khi kiag rau ntawm ib tsob qab ntoo nyob rau ntawm plawv zos ntawd. Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li txawm taug kev maj mam mus txog ntua rau puag tom tus rooj uas cov txiv neej ntawd tab tom zaum haus cawv ntawd. Thaum Nyiaj Keeb mus txog ntua, cov tib neeg coob coob ntawd thiaj li txawm tig zom zaws los pom kiag Nyiaj Keeb. Ua li cas yog ib tug yawg Hmoob laus tsawv, ntoo rawv ib lub kaus mom lev daj daj rau saum taub hau thiab ev rawv ib rab ntaj ntag. Thaum lub sij hawm uas 10 tawm leej txiv neej ntawd txawm tig zom zaws tuaj pom kiag Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb tuaj txog ntua tsis deb thaj tsam li rau daj los yog xya daj ntawd, ces tus thawj ntawm nkawd pab no thiaj li txawm hais kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Tus ntsej muag, koj xav tuag los yog ua li cas hnub no koj ho lam kwv koj ob yag txha tuaj txog rau ntawm ko? Yog hais tias koj tsis xav tuag ces khiav rov qab na. Yog hais tias leej twg tuaj poob rau hauv lub zej lub zos no, mas yeej khiav tsis dhau peb pab no kiag li os. Thaum lub sij hawm uas 10 tawm leej txiv neej ntawd tus thawj txawm hais li ntawd rau Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau nkawd sawv daws hais tias, Cov hluas sawv daws, nej yog leej twg thiab nej npe ho hu li cas? Yog vim li cas nej tseem hluas hluas es nej ho tsis mus khwv noj khwv haus rau txoj kev ncaj ncees, thiab mus khwv noj khwv haus rau nruab liaj nruab teb? Nej ho xyaum ua neeg phem tua neeg npog nroj ntsuab rau yam kev yam ncua, muab cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv lub zej lub zos no tua tuag tag lawm, zej zog nyob ntsiag to li no, es zoo nej siab kawg nkaus li los? Thiab nej tua cov niam txiv kwv tij neej tsa no tag, es nej tau dab tsi? Thaum lub sij hawm uas Nyiaj Keeb hais li no tag nrho, tus thawj ntawm nkawd pab no thiaj li txawm teb kiag rau Nyiaj Keeb hais tias, Kuv lub npe hu ua Yawg Pov Ntug no. Kuv yog ib tug neeg uas tua neeg npog nroj ntsuab los tau 10 tawm lub xyoo lawm. Yog hais tias koj tus nyuag ntsej muag laus ntawm ko tsis xav tuag ces kav tsij khiav rov qab mus na, tsis txhob tuaj hais hais peb. Ho yog hais tias koj xav tuag lawm no ces koj mam li nyob rau ntawm ko thiab rua koj lub nyuag qhauv ncauj dev ntawm ko hais lus na. Thaum lub sij hawm uas tus Yawg Pov Ntug teb npau taws vog li ntawd rau Nyiaj Keeb, Nyiaj Keeb thiaj li txawm hais kiag rau tus Yawg Pov Ntug hais tias, Ub, me tub Pov Ntug, kuv ua hlob kuv hais rau koj na, koj yuav tsum tso tseg koj txoj kev phem tua neeg npog nroj ntsuab rau yam kev yam ncua li ko pov tseg xwb xwb mas kuv thiaj li yuav tso koj tes na. Ho yog hais tias koj tseem tsis tso koj txoj kev phem kev qias ntawm koj pov tseg thiab mas, kuv ua hlob kuv hais kiag hais tias kuv yeej tsis lam pub cov neeg phem zoo li koj ko nyob rau hauv lub ntiaj teb no kiag li os. Thaum lub sij hawm Nyiaj Keeb txawm hais li ntawd rau tus Yawg Pov Ntug, ua rau tus Yawg Pov Ntug npau taws vog. Tus Yawg Pov Ntug thiaj li txhib zog nws cov neeg hais tias, Tsis tas hais dab tsi ntau cov npawg, kav tsij mus muab tus nyuag ntsej muag laus ntawd xyuas xwb ces tiav hauj lwm lawm xwb los mas, tsis tas yuav nug nws tej lus qhuab ntuas peb li. Thaum lub sij hawm uas tus Yawg Pov Ntug hais li ntawd rau nws cov neeg, thiaj li muaj kiag tsib leej rho loo riam ntawm duav los nam zog nrhiav ncaj qha los rau ntawm Nyiaj Keeb. Muaj ob tug thiaj li ya loo txiav kiag nkawd ob rab riam tuaj mus rau ntawm Nyiaj Keeb. Nyiaj Keeb thiaj li thaub qab zog rau tom ntej, Nyiaj Keeb thiaj li rho loo nws rab ntaj tawm plaws nrov seeb los txog ntua. Nyiaj Keeb thiaj li teb plaws ya loo mus txiav tib teb ua nws nkawd ob rab riam poob nthav tag nrho, txim mas ya liab vog. Nyiaj Keeb tib plaws tib ntag muaj ib tug ua nws caj dab tu nrho, taub hau poob nrov poog rau hauv av, lub cev qaij qaij vos nrov toog rau sab nrad. Thaum lub sij hawm Nyiaj Keeb tau muab tus yawg ntawd txiav caj dab tu poob nrov poog qaij qaij vos rau nrad lawm, Nyiaj Keeb thiaj li teb plhaw los txawb ntua rau tom ntej no. Nyiaj Keeb thiaj li teb plhaw tom no tuaj mus xuas nws rab ntaj txiav tib teb tom no tuaj mus, xa ua nws tus yawg sab pem duav tu nrho, ua rau tus yawg ntawd ces ntog nrov poog rau hauv av, ua nws ntshav mas ntws si lawm. Thaum lub sij hawm Nyiaj Keeb muab ob tug no tua tuag tag lawm, Nyiaj Keeb thiaj li teb plhaw txawb ntua rau nram ntej nrad. Muaj ib tug ya loo xuas nws rab riam nkaug tib teb tuaj, Nyiaj Keeb thiaj li nqus zog nws lub nrig lauj xeeb ntaus tswm tib teb nrov nphooj rau tus yawg ntawd hauv siab, ua nws tus yawg ntawd ces nrig nphau ntsos ya li peb dag deb rau puag tod. Tus yawg uas raug Nyiaj Keeb muab ntaus ntog muaj li ntawm peb dag deb rau puag tod ntawd, nws thiaj li sawv tsees ntuav kiag tau ib khawv ntshav, rov qab ntog nrov poog tuag kiag qhov muag ces qhib lug rau puag tod. Lub sij hawm caij nyoog ntawd tshuav li ob tug nyob rau sab pem. Lub sij hawm ntawd ob tug ntawd cia li tsis dhia tuaj lawm, tab sis nkawd cia li cuam kiag nkawd ob rab riam ya nrov fwj tuaj mus rau nram Nyiaj Keeb. Lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb saib zoj ob rab riam ntawd ya muaj ceem heev tuaj lawm, Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li thaub qab ncho rau nram hav, nqus zog Nyiaj Keeb sab xib teg ntaus tib teb nrad tuaj nplawm ua nws ob rab riam ntawd ya loo rov qab mus, ntsia ua nws ob tug neeg ntawd ob lub hauv siab ces tshab plaws rau sab nrab qaum, ua nws ob tug neeg ntawd qaij qaij ntog nrov poog rau hauv av, ntshav ces txhawv yaws ntawm ob tug neeg no ob lub hauv siab qhov uas raug riam nkaug ntawd los xwb. Lub sij hawm ntawd ob tug neeg ntawd cia li tau tuag li ntawd lawm. Thaum lub sij hawm tus yawg Pov Ntug pom Nyiaj Keeb txoj kev muaj peev xwm, muab nws tsib leej neeg ntawd tua tuag tag nrho li ntawd, thaum ntawd tus yawg Pov Ntug cov neeg ces tshuav li rau leej nrog rau nws lawm xwb. Tus yawg Pov Ntug thiaj li txawm txhij zoj muaj li ntawm rau leej ntawd dhia tuaj nrog Nyiaj Keeb tawm tsam, thiab tua kom tau Nyiaj Keeb pov tseg xwb xwb li no. Lub sij hawm thaum ntawd rau leej ntawd tsis tuaj los ntshai ib tsam tus yawg Pov Ntug ho muab nkawd tua pov tseg thiab, ces nkawd thiaj li txawm dhia zom zaws tuaj nrog Nyiaj Keeb sib tawm tsam sib ntaus sib tua tib pliag ntev zoj, thaj tsam li 30 tawm nas this xwb, ces Nyiaj Keeb twb muab nkawd rau leej ntawd tua tuag tag nrho, ntshav ces si lawm meem mias rau hauv av lawm xwb. Thaum lub sij hawm ntawd tshuav tus yawg Pov Ntug tib leeg lawm xwb, tus yawg Pov Ntug thiaj li npau taws vog. Tus yawg Pov Ntug thiaj li txawm rho loo tau nws ib rab ntaj nyob rau tom tog tsev tod los. Tus yawg Pov Ntug thiaj li ya loo txiav tib teb tus yawg Pov Ntug rab ntaj tuaj mus rau ntawm Nyiaj Keeb. Thaum lub sij hawm ntawd Nyiaj Keeb thiaj li dhia loo txiav tib teb Nyiaj Keeb rab ntaj tuaj mus thiab. Tus yawg Pov Ntug thiab Nyiaj Keeb nkawd ob rab ntaj los mus sib txiav raug mas ua nws nrov nreeb tawm txim ya liab pes vog. Lub sij hawm ntawd ua rau tus yawg Pov Ntug poob los txawb ntua rau tom ntej, Nyiaj Keeb txawm poob los txawb ntua rau tom ntej no. Tus yawg Pov Ntug nqus zog tus yawg Pov Ntug lub nrig ntaus tib teb tod tuaj, Nyiaj Keeb tsa loo Nyiaj Keeb rab ntaj txiav tib teb ua nws tus yawg Pov Ntug lub nrig tu nrho, ua rau ntshav ces si lawm xwb. Lub sij hawm thaum ntawd tus yawg Pov Ntug thiaj li xuas nws sab tes laug cuam kiag nws rab ntaj ya loo tuaj mus hlais tib teb Nyiaj Keeb ib sab tav ntawd ua nws tsho ces ntuag nrov rib rhej tag nrho, ua rau rab ntaj ces ya mus poob nrov khib khleeb rau puag tom ub lawm xwb. Lub sij hawm thaum ntawd Nyiaj Keeb thiaj li teb plawv tom no tuaj mus, xuas Nyiaj Keeb rab ntaj nkaug tib teb tshab plaws tus yawg Pov Ntug hauv siab. Nyiaj Keeb rho loo nws rab ntaj, ua rau tus yawg Pov Ntug ces qaij qaij ntog nrov toog rau hauv av, ua nws av mas ncho pa lug tag nrho, ces tus yawg Pov Ntug thiaj li tau tuag lawm. Nyob rau lub sij hawm caij nyoog thaum Nyiaj Keeb tau muab tus yawg Pov Ntug nkawd pab neeg phem no tua tuag tag thiab rhuav tshem mus lawm, Nyiaj Keeb nws tus kheej thiaj li rov qab los caij kiag nws tus txiv nees Sam Nees Ntws ncaj qha hla dhau plaws hauv lub zos ntawm no mus rau tom ntej lawm. Ces noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog thiab tsoom saib txhua txhua leej txhua tus. Nyob rau Nyiaj Keeb uas yog ntu rau no, ces kuv dab neeg Hmoob los yog kuv tus kheej kuj muab nws tham coj los mus cheem tseg li no lawm xwb. Es npaj siab npaj ntsws tos txais mloog Nyiaj Keeb uas yog ntu xya txuas ntxiv tom ntej no. Nyiaj Keeb ntu xya txuas ntxiv tom ntej no kuj yog ib ntu lom zem thiab zoo mloog, tham tau txawv txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd peb mam li mus sib ntsib dua nyob rau Nyiaj Keeb uas yog ntu xya. Es thaum kawg no thov nej txhua txhua leej txhua tus ho los mus pab txhawb nqa, los mus pab nias like nias share nias subscribe pub rau kuv dab neeg Hmoob los yog kuv tus kheej thiab. Es cia peb mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws.